Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa bersama saya channel Api One. Saya mau berbagi bercerita sebelum kita membeli obat dari warung apa gitulah. Sebelum kita ke dokter, kita bisa mempergunakan dulu tumbuhan ini. Kalau di Cianjur Agrabinta namanya daun saga. Nih, obat seperti ini, daun saga. Tumbuhnya merambat ini, merambat tumbuhnya, daun saga namanya. Obat ini, daun saga, sangat bermanfaat untuk mengobati obat batuk, sariawan, bibir pecah-pecah. Kita bisa mengambil daunnya ini, apa 10 lembar, apa 15 lembar, lalu direbus dengan 1 gelas air, udah mendidih, angkat, biarin dingin, lalu dituangkan ke gelas, biar segelas air, diminum pagi dan sore berkali-kali. Mungkin sebagian belum tahu tentang khasiat daun saga ini. Saya berbagi untuk semuanya, yang mempercayainya atau yang dengan obat herbal ini gitu. Sebelum kita membeli obat di warung atau pergi ke periksa gitu, bisa kita menggunakan obat ini. Mudah-mudahan bermanfaat bagi kita yang belum tahu. Mudah-mudahan sekarang saya biar tahu, biar pengalaman saya seperti ini. Saya sering menggunakan ini obat sebelum diperiksa atau beli obat warung. Semoga bermanfaat. Daun saga ini sangat bermanfaat, sangat alami, dan semoga Allah mengizinkan kesembuhan kita. Semoga bermanfaat bagi kita semua yang memerlukan, yang mempercayainya. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.